Lagu berikutnya Haq La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah. Zaman sekarang kan banyak bendera, benar gak? Warna ini, warna itu, kita bingung yang mana yang benar, yang mana yang salah, benar gak? Tapi ada satu ya, satu-satunya hal yang bisa menyatukan umat manapun sebenarnya adalah La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah ya. Jadi dulu zamannya Rasulullah, pada saat orang mau masuk Islam, dia akan baiat dengan kalimat La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah. Habis itu apa? Baik sangka. Orangnya salah kayak gimana, tetap aja kita baik sangka sama dia. Ya? Ya? Oke. Jadi lagunya kita sama-sama kita nyanyikan Haq. Haq itu kebenaran yang mutlak ya. Haq La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah, kayak gini. Haq La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah. Sama-sama. Haq La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah. Sekali lagi. Haq La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah. Allah satu Tuhan kita, Ahmad satu Nabi kita, Mekah satu Madinah kita, kita satu satukan. Rasulullah dengannya memberikan kita. Haqqa la ilaha illallah Muhammad Rasul. Suaranya suaranya ya. Haqqa la kita menghormati sesama, kita saling berbaik sangka sampai kapan kan setia. Bukan tangan-tangan kita yang berjabat dan berbaik, tapi Allah yang punya tangannya sampai kapan kan setia. La ilaha illallah. Allah satu, Tuhan kita, Ahmad satu, Nabi kita, Mekah satu, kiblat kita, kita satu, satukan kita, yuk. Allah satu. Kurang kerasa, suara yakin, yuk. Allah satu. Ahmad satu. Sekali lagi, Allah satu, Ahmad satu, Mekah satu, kita satu, satukan kita. Haqqa la sekali lagi, Haq La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah.